Nyob qab nyob zoo tag nrho rau niam rau txiv, kwv tij phooj ywg sawv daws. Hnub no kuv tuaj nyob ntawm lub roob Pham Phwb no, ntsia kiag mus rau ntawm lub zos Pha Lab uas yog txoj ncauj ke uas nej pom tuaj kiag puag tim no tuaj yog txoj ncauj ke uas los rau sab Mws Kham los, los Phu Xab Vam los rau ntawm Noov Hej. Lub roob Pham Phwb no yog ib lub roob uas siab thiab zoo nkauj tshaj plaws li, thiab muaj cov huab cua txias tau kaj siab tshaj plaws li thiab. Txoj ncauj ke uas nej tau pom kuv tso ntawm no puag tid yog txoj ncauj ke uas los rau sab Mws Kham los mus rau Noov Hej ces mam li nkag mus rau sab ciam teb Nyab Laj. Hnub no tau nce txog ntawm lub roob no lawm, yog lub roob uas siab thiab kho siab tshaj plaws li, ntsia kiag mus rau ob cag pom me roob me hav ntsuab xiab xiab ua me kab me noog quaj zom zaws, kuj yog ua tau kho siab tshaj plaws li thiab. Nyob rau hauv lub zos Pha Lab uas nej pom kuv tsom mus no hauv yog ib lub zos uas dej ib txwm nyab nyab tau ntau ntau tiam neeg no los lawm. Txoj kev nej thaij, txoj kev kuv tsom uas mus rau sab pem uas lawv lem pem ces yog txoj ncauj ke uas lawv ua ncau lub caij ntuj los nag dej los nyab zos Pha Lab no lawm ces lawv tau tsum mus txoj sab pem mus thiaj tuaj mus tau Noov Hej. Qhov nej tab tom pom kuv tsom mus qhov no tod yog mus rau pem Noov Hej kiag lawm ntag. Nyob rau hauv lub tsev ntsuab ntsuab uas pom plooj plooj li hauv yog lawv ib lub npaum li xav yuav pob kws, uas yog npaum li xav Nyab Laj tuaj yuav pob kws nyob rau ntawm teb chaws Nplog. Teb chaws Nplog nyob rau Noov Hej ces lawv feem coob ces lawv ua pob kws ntau xwb ces Suav thiab Nyab Laj yeej los loo peev ntau ntau ua cov npaum li xav yuav pob kws lawm thiab. Txoj ncauj ke uas nej pom kuv tsom kiag mus qhov no pob pem ces yog txoj ncauj ke mus rau sab Noov Hej ces nqes rau Nyab Laj lawm ntag, nqes rau teb chaws Nyab Laj lawm ntag. Txoj ncauj ke uas deb tshaj plaws li thiab ntsia mus ces yeej tsis yog ze li, kawg nkaus qhov muag xwb. Lub roob no yog ib lub roob uas siab kawg nkaus tas kev nrho li thiab uas pom nyob rau txhua txhua qhov chaw hlo li thiab. Nyob rau hauv Noov Hej los yog nroog Pas Tub Kum no ces lawv lub muas xom tub yaj nyob rau Noov Hej no ces lawv cov tub ntxhais hluas kuj nyiam tuaj ua si rau lub roob ntawm no heev tshaj plaws li. Cov muaj hluas nkauj hluas nraug ces ib txwm tuaj ua si nyob rau lub roob no tas mus li xwb thiab. Txhua txhua hnub ces yeej muaj neeg tuaj mus zaum ntawm lub tsev uas kuv zaum qhov no thaij tas li xwb. Lub roob ntawm no yog lub roob uas kho siab tshaj plaws, uas cov hluas nkauj hluas nraug los nyiam tuaj mus nyob, tej phooj tej ywg los kuj tuaj mus ncig, tej niam tej txiv los kuj tuaj puav leej tuaj nce tag nrho los rau lub roob ntawm no xwb thiab. Lub roob ntawm no yog lub roob uas kho siab tshaj plaws li. Qhov no kuv nyob rau hauv lub qab lawj uas hauv xwb, kuv twb tsis nce mus rau saum lub tsev, lub tsev nce rau saud lawm tab sis mas kuv yuav tsis nce mus rau saud ces kuv nyob hauv no thaij me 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 ntsis no rau nej tau saib xwb. Ua tsaug ntau. Txhob hnov qab thaum koj mloog tag lawm, pab pais กดไลค์ กดติดตาม los yog subscribe rau kuv channel YouTube no thiab. Ua tsaug ntau. Kuv vam thiab cia siab tias peb Hmoob txawm yuav sib hlub mus yav tom ntej ntxiv. Thov kom txhua leej txhua tus thaum mloog tag lawm kom ntsib txoj kev nyob qab nyob zoo. Ua tsaug.